Буолан бэриллэр биир дьикти күн үүммүтүнэн, саҥа сарсыарда саҕаламмытынан бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Бүгүн балаҕан ыйын 24 күнэ, нэдиэлэбит күнэ, оптуорньук. Дьэ бу күн историяҕа туох бэлиэ суолу-ииһи хаалларбытый? Ол туһунан билиэххэ да, бүгүн Крым Өрөспүүбүлүкэтин ил бэлиэлэрин, былааҕын уонна гиэрбэтин күнэ. Онтон 1846 сыллаахха күн ситимин ахсыс планетатын Нептуну булбуттар. 1852 сыллаахха Россияҕа паарынан барар дирижаблы көтүппүттэр 1893 сыллаахха Арассыыйаҕа Петербурга бастакы футбол күрэҕэ буолбут. Дьэ курдук история бэлиэ күннэрин даталарын иһиттибит. Оннуттан хас биирдии киһиэхэ бүгүҥҥү күн туох эрэ үтүө түгэннэри эрэ бэлэхтээтин. Итини этэн туран бүгүҥҥү күҥҥэ халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 3 градус тымныы нуул, күнүһүн 3-5 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 4 градус тымныы 2 градус сылаас, күнүһүн 5-9 градус сылыйыа. Соҕуруу улуустарга 2-1 градус тымныы, күнүһүн 3 градуска тиийэ сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6-1 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 2 градус тымныы 0, күнүһүн 7 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 4-2 градус тымныы, күнүһүн 4-9 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар 3-4 градус тымныы, күнүһүн 8-2 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга бу сарсыарда 3-1 градус тымныы, күнүһүн 0-10 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 0, күнүһүн 3-7 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда алта чааска 5 градус сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата 7-9 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьэ ити курдук халлааммыт туругун билистибит. Бүгүн оттон үчүгэй бай күннэр күүтэллэр быһылаах. Бу кэһэрэйдэх ханто биһиги ханатабыт аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Эһиэхэ WhatsApp нөмербит бар. 8 914 279 22 62 нөмерге эһиги сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин ыытыҥ, быыс арыт булларбыт ааҕан иһитиннэриэхпит. Билигин республика сүрүн сонуннара. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырдынан. Дьадайыыны 2024 сылга диэри икки бүк аччатарга, бу туһунан дойду президенин федеральнай мунньахха туһаайан этиитин тула Ил Түмэҥҥэ парламентскай истии буолан ааста. Күн бүгүн Саха сиригэр дьадайыы дойду орто көрдөрүүтүн балтараа төгүл куоһарар, маныаха республика бырабыыталыстыбата 2024 сылга диэри дьадайыыны 10% намтатар соругу туруорар. Бу инниттэн тыа сирин Арктика зонатын олохтоохторугар, элбэх оҕолоохторго уонна тиийиммэт түгэммэт дьиэ кэргэттэргэ социальнай төлөбүрү аадырыстаан тиэрдэри, тус сыаллаах миэрэлэри үрдэтэри туруорсаллар. Социальный контракт ити кыаммат дьиэ кэргэттэргэ договор быһыытынан хаччы төлөөн кинилэри үөрэтэн специальностарын интэриэстээх интэриэстээх хайысханы булан олонно көмө ити оҥоһулларын ити үлэни ордук күүһүрдүөх наада. Биһиги экономическай өттүгэр күүскэ үлэлээтэхпитинэ, уопсай үлэ миэстэтэ таҕыстаҕына, хамнас үрдээтэҕинэ, оччоҕуна олох эмиэ соответственно тупсуохтаах. Кэлиҥҥи кэмҥэ киин куоракка ускул-тэскил сылдьар дьон элбэҕи харахха быраҕыллар. Онуоха маннык олох ыарахаттарыгар түбэспит дьоҥҥо тирэх тэрилтэ көмөлөһөр. Тэрилтэ Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин иһинэн үлэлиир нэһилиэнньэҕэ социальнай өҥөнү оҥорор кэлим киин биир салаата буолар. Үлэһиттэр иһитиннэрбиттэринэн, тэрилтэҕэ ааспыт сылга 720 киһи киирэн араас таһымнаах көмөнү ылан тахсыбыт. Ол иһигэр докумуону чөлүгэр түһэрии, олорор условиялаах үлэҕэ киирии, онтон да атын өҥө баар. Быйыл хайыы-үйэ тэрилтэ көмөтүнэн 444 киһи туһанна. Билиҥҥи турукка 71 киһилээхпит, тоҕус женскай палатаҕа бааллар уонна остальной уже как бы мужчины. Бастаан манна кэлбит или бэйэлэрин обращениенан Санпропускникка киллэрэбит. Онно первичный осмотр фельдшер оҥорор. Ол кэнниттэн кинилэри карантинныйга киллэрэбит. Хоту улуустарга кыһыҥҥы айан суолларыллыар диэри тиийэр 800-тэн тахса тонна ас-үөл оҕуруот аһа толору тиэрдиллиэҕэ. Ол курдук өссө от ыйыгар 168 тонна олоххо быһаччы наадалаах бородууктаны хараабыллар Чокурдаахха быйга илдьибиттэрэ. Онтон иккис сырыыга СПО 826 хараабыл Эдьигээни таарыйан тиэрдэн баран, Бөөлүүн Дьокуускайы булла. Эдьигээҥҥэ онон 8 тонна оҕуруот аһа, итиэннэ 5 тонна бурдук итиэннэ онтон да атын олоххо быһаччы наадалаах бородуукта тиийэн турар. Первый баржабыт июль ыйга кэлбитэ. Онно стройматериал аҕалбыттара по заявкам населения атылааппыт уонна 5 тонна бурдук, уонна саахар, крупалар уонна плодовочные консервы кэлбитэ. Онтон иккис баржабыт буола бу 10 сентября кэлбитэ. Онно кэлбитэ картошка аҕыс тонна сэттэ сүүс, капуста тонна сэттэ сүүс, свекла, морковь. Ону билигин нэһилиэнньэ атыылаан уже картошка бүтэрэ хаалла. Билигин достаточно биһиэхэ до зимника бурдуктаахпыт. 102 тонна курдук. Сахар эмиэ бар. 17 тонна курдук. Крупа эмиэ достаточно. Мин бизнеһим киин үлэтин саҕалаата. Араас өҥөнү оҥорор киин урбаанньыттарга өссө биир көмөнөн буолуоҕа. Баҕалаахтар специалистартан итиннэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥө бары көрүҥнэригэр сыһыаннаах сүбэ амалыахтарын сөп. Ону сэргэ бырайыактары арыаллыыр, салгыы хамсатар өҥө эмиэ баар. Кииҥҥэ урбаанньыттарга анаан барыта сэттэ түннүк үлэлиир, Коворкин киин кэпсэтиилэри ыытар хос уонна конференция саалата баар. Бэлиэтиир буоллахха, Дьокуускайы сэргэ маннык кииннэр Алдан, Нам, Ньурба уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарыгар үлэлииллэр. Бу сыл бүтүөр диэри өссө Амма, Бүлүү, Горнай, Нерюнгри, Мирнэй уонна Уус Майа улуустарыгар арыллара күүтүллэр. Биир кооперативпыт тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар, ол таһыгар бу хакайыгар үүнэр отоннору переработкалаан варенье уонна сироп продукциятын таһаарабыт. Ол онтугабытын өссө кэҥэтэн үлэлиирбитигэр биһиэхэ выращивание проекта диэн биһиги тэрилтэбит кэҥииригэр аналлаах программаҕа киирдибит. Онон биһиэхэ манна улахан ол чааһыгар улахан көмөнү уонна консультациялары оҥороллор. Ону ол быһыытынан биһиги принбук диэн манна туох оҥоһуллуохтаах уонна отон биһиэхэ араас консультациялар, сүбэлэри-амалары манна оҥороллор. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник көҥүл ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ото Дьокуускай куоракка бу өрөбүллэргэ үгэскэ кубулуйбут тыа хаһаайыстыбатын быыстапка-дьаарбарката буолара былааннанар. Манна биир сүрүн тэрээһининэн дьэ ат сүрдүүтэ буолар. Онуоха дьэ бу үтүө сарсыарда биһиги корреспондеммыт Аня Васильева ипподромтан быһа сибээскэ тахсар. Аня үтүө сарсыарданнан. Тыла эйиэхэ биэрэбит. Үтүө сарсыарданан Алексей. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бу сотору кэминэн балаҕан ыйын 28 күнүгэр Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын ипподромугар Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бирииһигэр ат сүрдүтэ буолуоҕа. Манна республика саамай ааттаах-суоллаах сылгылара кыттыыны ылыахтара. Мин бүгүн сарсыарда бу ипподромҥа Владимир Сыроватскай ыҥыран туруорабын. Турабын кини буолаана тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн сүөһү сылгы иитиитин департаменын сүрүннүүр специалиһа буолар. Владимир үтүө сарданан бука баһасы Сахабыт сирин олохтоохторугар ат сүрдүүтүн сүгүрүйээччилэригэр бу күрэх туһунан кэпсээрэ. Үтүө сарданан. Онтон бу балаҕан ыйын үп күнүгэр бу субуотаҕа үс чаастан тыа хаһаайыстыбатын академиятын ипподромугар оттон тыа Манны көрө турарбын көрдөрбөккүт Бу бириис былаана сүрүн туга команднай дьэ. Онно түөрт команда билин заявка биэрбитэ. Онно ити Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас уонна Нам улуустара быһый аттары сүүрүхтэрэ. Онно оттон 2400 оттон брокер Барс диэн бу хаҥа кэлбит ат баар кыттыахтаах. Ону кинини утары буллаан оттон быйылгы Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа Минконик кыттыахтаах. Чурапчы улууһуттан. Мирзикин Амма улууһуттан быйыл Ил Дархан бирииһигэр бэһис буолбута. Уонна Есаул диэн Нам улууһуттан быйылгы Ил Дархан бирииһигэр төрдүс миэстэлээх кыттыахтара. Уопсайа оттон алта сүүрүү буолар. Онтон биэс биэс дистанцията буоллаҕына туох зачетунан диэн буолар. Ол аата биэс команда 5 дистанциянан сүүрбүт онон оскуолар ааҕыллар. Ханнык дистанцияларга чопчу? Онтон тыһыынча, тыһыынча күүс, тыһыынча алты жүз, 200 уонна үс тыһыынча күүс метр ити зачетунан диэн буолар. Онно вне зачета диэн тыһыынчаҕа сүүскэ биир сүүрдүү буолуохтаах. Бу туох конюшняҕа билигин ханнык улуус сылгылара баалларый? Ото билигин манна Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас аттар уже банна бааллар. Намна былаана кэнники кэлэллэр. Бары билигин эчиллэ сылдьаллар манна. Бу хаамтара сылдьаллар. Сээп уонна туох дьарык хастан хаҕанарый бу конечно хастан үлэлиирий? Оттон бу сылгы баайааччы уолаттар булан хасыа да эрдэттэн түөртэн биэстэн үлэлииллэр. Оттон билигин бу уже бүтэн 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 бүппүттэр диэххэ. Сээп, ото бу күрэх буолан баран бириис фондалаах буолар. Аха, бу бириис фондатын туһунан кэпсээн. Ото бириис фондата диэн 705 тыһыынча. Бу командный былаажы. Ону бастаабыт команда 375 тыһыынчаны ылар. Иккис миэстэҕэ 205 тыһыынча. Уонна үһүс миэстэҕэ 105 тыһыынча буолар. Оттон бу ааспыт сылларга тэннээтэххинэ бу күрэх уратыта уонна ааспыт сылларга кимнээх хоттулар этэй? Оттон былырыын мэ хаҥасты кыйбыттара, аны буллаана быйыл булааттан сыл аайы туох былырыын иһэллэр. Кыйылах. Быйыл это хайдах болар сүүрүү буолуохтаах. Бары аттар күүстээхтэр, бары дистанциянан бары тэҥ байылаахтар бары. Сөп. Уонна туох диэххэ сөбүй? Сахабыт сирин олохтоохторо сирдиитин сэҥээрээччилэр. Туох диэххэ сөбүй? Билигин кырдьык сылгылары да туһунан кэпсэттэриэхпит. Бу билигин хаама сылдьар ханнык сылгыный, кини бириэм да? Левченко Игорь диэн бу соҕурууну көрбүт ат байааччы сылдьар. Бу хаамтара сылдьар. Атыттар былааннартан уже эчилэн Сөп, Аня. Аня, эйиэхэ барҕа махтал буоллун бу түһэ сырдаттан санатабыт биһи көрөөччүлэрбитигэр биһи корреспондеммыт Аня Васильева бу ипподромтан быһа сибээскэ тахса сырытта. Санатабыт ото бөрөбүллэргэ Дьокуускай куоракка тыа хаһаайыстыбатын быыстапка дьаарбарката буолар. Субуотаҕа Комсомольскай болуоссакка атыы эргиэн буолуоҕа улахан тэрээһин манна республика бары хаһаайыстыбалара кыттыыны ылыахтара. Онтон иккис күн дьэ бу Дьокуускайда тыа хаһаайыстыбатын ипподромугар дьэ биир улахан бу ат сүрдүүтүн түмүктүүр сезоҥҥа ат сүрдүүтэ буолар. Онно дьэ бука бары республика олохтоохторун ат спордун сэҥэрээччилэри кэлиҥ, көрүҥ, сэргээҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Ото биһиги биир кылгас тохтобул кэнниттэн эһигини кытта өссө холбонуохпут. Бэрт интэриэһинэй ыалдьыттар, сюжеттар баар буолуохтара биһигинниин бииргэ буолун. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити шоу. 12 саха ыччата айылҕаҕа тургутууларын алтынньы ыйга көтүппэккэ көр. Построение напротив своих мест расположения. Время пошло. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан биһи компаниябыт саҥаттан саҥа бырайыактары олоххо киллэрэр. Онон дьэ бу алтынньы сэттис күнүттэн сэттэ күн устата Абааһы балаҕана реалити-шоуну көтүтүмэҥ. Онтон Арассыыйаҕа 64 субъект цифровой телевидение көспүтэ. Аны хаалбыт дьэ 21 регион алтынньы 21 регион алтынньы 14 көһүгэр күнүгэр көһүөҕэ. Онон үс нэдиэлэнэн аналогтан көһүү түмүктэнэр. Дойду үрдүнэн нэһилиэнньэ босхо дьэ 20 федеральнай ханаалы үрдүк хаачыстыбаҕа көрөр кыахтаныаҕа. Россия сыыппараҕа көһүү 2009-2018 сылларга телерадиовещание сайдыыта диэн тус сыллаах программанан хас да түһүмэҕинэн ыытыллар. Манна волонтердар төһүү күүс буолаллар, аҕа саастаахтарга оборудованиеларын холбууллар, ону тэҥэ нэһилиэнньэ кыаммат араҥатыгар социальнай көмөҕө ирдэнэр докумуоннары толорорго сүбэ-ама биэрэллэр. Онтон санатан эттэххэ, Саха сирэ сыыппараҕа от ыйыттан көспүтэ. Онтон итини таһынан биһи компания күннэтэ хас сарсыарда ахсын эһиэхэ интэриэһинэй ыалдьыттары булан уонна бэрт сэргэх сонуннары кэпсиир үтүө үгэстээхпит. Онуоха дьэ бу үтүө сарсыарда биһиги саҥа рубрикабытын буолан ааспыт нэдиэлэҕэ бэһиэлэй үчүгэй сонуннары үллэстэбит. Соторутааҕыта сэрии бэтэрээнэ Феодосий Донской төрөөбүтэ 100 сыллаах тэрээһинэ буолан ааста. Алена Гафонова Ленинград облаһыгар буолбут бодибилдинг күрэҕэр фит-модель диэн категорияҕа чемпионатын сүктэ. Сто Voice бөлөх саҥа таһаарбыт ырыата ВКонтакте социальнай ситимҥэ «Русский хит» диэн испииһэккэ киирэри ситистэ. Никита Кузнецов диэн биллиилээх Россия худуоһунньуга Дьокуускайга саҥа муралы бэлэх уунна. Томскай куоракка буолан ааспыт Россиятааҕы гиирэ спордун кубогар биир дойдулаахтарбыт бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Серго Сидоров завод үҥкүү бөлөҕүн иитиллээччитэ танцы ТНТ сүүмэрдиир этабын ааста. Мантан ыла Саха сирэ бүттүүнэ кэтиэҕэ уонна ыалдьыаҕа. Саранск куоракка ыытыллыбыт Россиятааҕы сайыҥҥы биатлон күрэҕэр биир дойдулаахпыт Николай Максимов вице-чемпионатын сүктэ. Саха сиригэр бэт сотору биэһин түөрт точка роста диэн цифровой үөрэхтээһин уонна гуманитарнай профиль киинэ арыллыаҕа. Москубаҕа буолан ааспыт марафоҥҥа саха быһыйдара Артур Бурцев уонна Надежда Бут 13 тыһыынчаттан тахса дьону кытта киирсэн, 10 бастыҥнар истэригэр киирдилэр. Сунтаар улууһун Күндэйэ оскуолата 100 сылын бэлиэтээтэ. Майа олохтоохторо ыраас сэлиэнэ диэн акцияҕа кытыннылар. WhatsApp ситимнэригэр дьиктитик үүммүт мас хаартыската тилийэ көттө. Үгүс дьон бэлиэтииринэн Томпо районугар ударник учаастагар баар дииллэр. Сунтаарга Маар Күөл нэһилиэгэр баар Бордуолаах диэн оттуур сиргэ күрүөлээһин күрэҕэ буолан ааста. Биһи биэриибит салҕанан барар, онно бу түһэ сырда эмиэ үтүө сонуннаахпыт. Ол курдук дьэ бу соторутааҕыта Монголияҕа аан дойду дьахталларын форума бэрт сэргэхтик буолан ааста. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии ирэ-хоро кэпсии кэллэ. Саха Республикатын дьахталларын тэрилтэлэрин союһун пленумун чилиэнэ, Уус Дьааҥы улууһун дьахталларын сэбиэтин председателэ Туяра Яковлевна Семенова Тиһарсырданнан. Тиһарсырданан Алексей. Дьэ бу форум туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр эрэ. Биһиги бу Саха сирин дьахталларын союһун президиумун уонна пленумун чилиэттэрэ Новгородова Оксана Викторовна уонна буоламмыт балаҕан ыйын 17-18 күннэригэр олус улахан тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллибит. Ол эбэтэр Монголияҕа аан бастаан аан дойдутааҕы дьахталлар форумнара буолан ааста. Бу форумҥа Хүлбэ государствоттан уонна биһиги бу Российскай Федерацияттан уон буолан кыттыыны ыллыбыт. Биһиги группабыт салайааччытынан сырытта Хаха иһиттэн Новгородова Оксана Викторовна, онтон Российскай Федерация группата буоламмыт биһиги бэримээнэ уонча киһилээх делегация сырытта. Бу Саха иһиттэн, Забайкальскай округтан, Тываттан, Бурятияттан буолан сырыттыбыт. Баһаам киһи дьүртэ. Баһаам киһи сырытта. Отон дьэ бу бу форумҥа хүрүннээн бу Саха сирин аатыттан бу хоту дьахталларын аатыттан кытыннаан дии. Дьэ тугу туруорустуун, тугу ситистиҥ? Оттон биһиги бу Усуйаана улууһун дьахталлара бу общественнай дьахталлар тэрээһиннэригэр туох баар улуус олоҕор бартыыр көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук биһиги аҕыйах ахсааннаах норуоттар биһи бэйэбит эмиэ туохтаахпыт общественнай тэрилтэлээхпит. Ол тэрилтэбит быйыл биһиги Российскай Федерация гранын ыллыбыт. Граммыт 2 мөлүйүөн 290 тыһыынчалаах, улахан суумалаах. Наследие предков от поколения к поколению диэн ааттаах. Бу үлэбинэн, үлэбитинэн бары бу миигин делегируйдаан диэн нууччалыы эттэххэ буоллаҕа дии. Баран бу Монголия дойдутугар бараҥҥын дьэ көрөн истэн үөрэнэн монголлар былыр-былыргыттан таҥаска тирии таҥаһыгар уонна технологиянан сайдыылаах онно бараҥҥын дьэ көрөн үөрэнэн билсэн илии тутуһан кэл баҕар биһи онно баран үөрэниэхпит дуу диэн. Онно титийэммин шубаатык мин эрэ онну вопроска наадыйар буолбатах айппын бу тывааттан биһини кытта Чалчаак Людмила Кимовна диэн тыва дьахталларын союһун председателэ ырытты биһини кытта кини эмиэ итиннир же вопроска эмиэ баҕа кэпсэтэр баҕаһаналаах буолан иккиэн де вопроһу федерация президенигэр Ойунгрелга Сенат Ойунгрелга этинэммит кини биһитинеттон опыт атастаһа дьомутун аҕалыаххытын сөпчиэтэ. Онутан этиим ити бу биһиги Сахабыт сирин союһун дьахталлар союзтарын союзтара урукаттан даҕаны бу биһиги этим председательбыт Валентина Ивановна Кириллина үлэлиир кэмиттэн Монголия дьахталларын кытта наһаа улахан күүстээх, түмсүүлээх үлэ саҕаламмыт эбит. Ону таһынан бу биһиги автоледи кулуптаахпыт Саха Республиката. Манна Васильева Анна Викторовна бу наһаа хаста даҕаны сылдьан бу монголлар уонна саха эрэ доҕордоһуу буолалларыгар доҕордоох буолалларыгар сүҥкэн үлэни оҥороллор эбит. Кинилэр эмиэ бу баран кэлбиттэрэ. Манна тахсыбыт буолуохтаахтар. Кинилэр итинник күүстээх үлэни иллээх, доҕордуулаах үлэни ыытаннар Монголияҕа биһини наһаа үчүгдүк көрүстүлэр. Бу Монголия автоледи дьахталлара. Туох баар биһигини барытыгар сирдээн, үчүгэй баҕайытык илдьэ сырыттылар. Биһи кинилэргэ наһаа махтанабыт Анна Викторовналаахха, уонна Валентина Ивановна Кириллинаҕа кинилэр үлэлэрэ буоллаҕа дьэ, үлэлэрин көстүүтэ. Биһинни Монголияҕа олох улахан таһымнаах көрүстүлэр. Президент резиденцията түһэрэн, уонна правительственнай дворец саалларыгар форум ааста. Форуммут наһаа элбэх боппуруостары көрдө. Бу дьахтар доруобуйатыттан саҕалаан, дьахтар политикаҕа кыттыыта, бу дьахтар атаҕастааһын суох буолуутугар араас специалистар, психологтар кэлэн үлэлэстилэр. Хайысхата киэҥ баҕыллаҕа дии. Хайысхата киэҥ. Уонна биһиги Оксана Викторовналыын иккиэн иккини Оксана Викторовна Новгородова 2003 сыллаахха ООН-ҥа сылдьыбыта. Мин 2008 сыллаахха ООН-ҥа эмиэ сылдьыбытым. Бу форумҥа ООН-тан эмиэ кэлэн кытыннылар. Форум аата нууччалыы эттэххэ для светлого и лучшего будущего диэн, оттон сахалыы эттэххэ кэрэҕэ сырдыкка уонна инникигэ биһиги бу түстээммит маннык отон түстээһин диэн буолар буоллаҕа дии форум аата. Монголия наһаа сайдыылаах, дьахталларын үлэтэ наһаа улахан эбит. Быйыл Монголия Федерациятын дьахталларын федерацията 95 сааһын бэлиэтиир. Ол иһин ити юбилейный датаҕа олорон кинилэр маннык улахан форуму аан дойдутааҕы оҥордулар. Ота дьэ бэҕэр тугу ситиһэн кэллигиний? Туох эрэ үтүө түмүктэри бэҕэр оҥоһуннаҕын дьэ? Оҥостон бөҕө буолла. Маннык форумҥа сылдьан ханнык баара общественник наһаа сайдар, көрөр-истэр, бэйэтигэр саҥаны киллэрэр. Биһи манна бэйэбит ол Российскай Федерацияттан сылдьар дьахталлар ол Валентина Ивановна, Людмила Акимовна буоламмыт эмиэ кинилэр хайдах үлэлииллэрин, уонна бу монгол дьахталлара хайдах үлэлииллэрин эмиэ көрөммүт бэйэбиттэн улахан опыт ыллыбыт. Туяра Яковлевна кистэл буолбатах эн бэйэҥ эмиэ араас хайысханан барытына үлэлиигин. Күндү көрөөччүлэр билэргит буолуо Усуйаана филиалын дириэктэринэн үлэлии сылдьыбытыҥ. Аны туран бу дьахталлар сэбиэттэрин тэрийэҕин. Үлэҥ хайысхата үрдээх элбэх. Дьэ бу маннык тэтимнээх олоххун эн хайдах бу барытын наардаан, сааһылаан илдьэ Оттон бэйэм бу тележурналист идэлээх буоламмын эбитэ-эбитэ буолуо дуу, бу идэ биһитини туох баар хайысханнан барытыгар били үлэбитинэн буолан сибээстэнэр буоллаҕа дии. Туохха барытыгар биһи билэбит, көрөбүт, тугу барытын сырдатар буолааччыбыт. Ол иһин нууччалыы эттэххэ неравнодушие, уонна сахалыы эттэххэ оттон. сырдатан, барытын кэрэҕэ, сырдыкка угуйан, билэн, көрөн оҥоро сатыырыттан тахсар. Дьоно түмүккэ бу Саха сирин дьахталларыгар бэйэҥ баҕа санаан. Баҕарыам этэ биһиги Саха сирбит кэрэ аҥаардар дьахталлар, биһиги коллегаларбыт, Саха Республикатын дьахталларын союһун председателлэрэ, чилиэттэрэ тыыс да бары үлэҕэ тахсыылаах буоларыгар уонна бу маннык улахан форумнарга эмиэ кыттаргытыгар манныкка сылдьан киһи наһаа сайдар уонна бэйэтигэр улахан былааннары оҥостор. Уонна өссө мин этиим этэ биһиги бу саха делегациятын посольствота Монголияҕа Россия посольствота көссүүбүтэ. Аракшаев Кыргызын Аркшевич буллаҕына биһиги Андрей Исаевич Борисовпытыгар наһаа улаханнык махтанар уонна кинилэр Олоҥхо театрын иттин көрдөрбүттэригэр бу бэйэтин визитка күннүкпүтүгэр. Сөп үтүө сырдан кэлэр дьылтабыкар махтанабыт. Билиэн кылгас тохтобул. Үүмүт үтүө сырданан күндү киэҥ нэлэмэн сахабыт син олохтоохторо бүгүн балаҕан ыйын 24 күнэ нэдиэлэбит күнэ оптуорньук. Оттон бу күн төрөөбүт киһи быһаарыныылаах уонна олоххо олус көхтөөх буолар. Кини мэлдьи сүүрэ-көтө, үлэ үөһүгэр сылдьар. Киниэхэ аквамарин уонна оливин диэн күндү таастар барсаллар диэн суруйаллар. Биһиэхэ илдьит киирэр саамай кыра балтыбытын, сиэммитин Шкулева Танюшаны биир сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кэрэни, үчүгэйи, орто халыма ойуһардааҕыт бөһүөлэгиттэн эбээтэ, эдьиийэ, убайдара Шкулевтар диэн ыыталлар. Хаартыска бөҕөнү ыыппыттар. Күндүтүк саныыр, таптыыр НВК-ны саҥа күн бары үлэһиттэрин үтүө күн үүммүтүнэн сарсыарда саҕаламмытынан бука бары ыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ дииллэр. Эһиэхэ эмиэ барҕа махтал буоллун, эһиги эрэ баар буолан оттон биһиги үлэлии-хамныы айа-тута сылдьабыт. Билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырдынан. Дьадайыыны 2024 сылга диэри икки бүк аччатарга, бу туһунан дойду президенин федеральнай мунньахха туһаайан этиитин тула Ил Түмэҥҥэ парламентскай истии буолан ааста. Күн бүгүн Саха сиригэр дьадайыы дойду орто көрдөрүүтүн балтараа төгүл куоһарар, маныаха республика бырабыыталыстыбата 2024 сылга диэри дьадайыыны 10% намтатар соругу туруорар. Бу инниттэн тыа сирин Арктика зонатын олохтоохторугар, элбэх оҕолоохторго уонна тиийиммэт түгэммэт дьиэ кэргэттэргэ социальнай төлөбүрү аадырыстаан тиэрдэри, тус сыаллаах миэрэлэри үрдэтэри туруорсаллар. Социальный контракт ити кыаммат дьиэ кэргэттэргэ договор быһыытынан хаччы төлөөн кинилэри үөрэтэн специальностарын интэриэстээх интэриэстээх хайысханы булан олонно көмө ити оҥоһулларын ити үлэни ордук күүһүрдүөххэ наада. Биһиги экономическай өттүгэр күүскэ үлэлээтэхпитинэ, уопсай үлэ миэстэтэ таҕыстаҕына, хамнас үрдээтэҕинэ, оччоҕуна олох эмиэ соответственно тупсуохтаах. Кэлиҥҥи кэмҥэ киин куоракка ускул-тэскил сылдьар дьон элбэҕи харахха быраҕыллар. Онуоха маннык олох ыарахаттарыгар түбэспит дьоҥҥо тирэх тэрилтэ көмөлөһөр. Тэрилтэ Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин иһинэн үлэлиир нэһилиэнньэҕэ социальнай өҥөнү оҥорор кэлим киин биир салаата буолар. Үлэһиттэр иһитиннэрбиттэринэн, тэрилтэҕэ ааспыт сылга 720 киһи киирэн араас таһымнаах көмөнү ылан тахсыбыт. Ол иһигэр докумуону чөлүгэр түһэрии, олорор условиялаах үлэҕэ киирии, онтон да атын өҥө баар. Быйыл хайыы-үйэ тэрилтэ көмөтүнэн 444 киһи туһанна. Билиҥҥи турукка 71 киһилээхпит. Тоҕус женскай палатаҕа бааллар, уонна остальной уже как бы мужчины. Бастаан манна кэлбит или бэйэлэрин обращениенан санпропускникка киллэрэбит, онно первичный осмотр фельдшер оҥорор. Ол кэнниттэн кинилэри карантинныйга киллэрэбит. Хоту улуустарга кыһыҥҥы айан суолларыллыар диэри тиийэр 800-тэн тахса тонна ас-үөл оҕуруот аһа толору тиэрдиллиэҕэ. Ол курдук өссө от ыйыгар 168 тонна олоххо быһаччы наадалаах бородууктаны хараабыллар Чокурдаахха быйга илдьибиттэрэ. Онтон иккис сырыыга СПО 826 хараабыл Эдьигээни таарыйан тиэрдэн баран, Бөөлүүн Дьокуускайы булла. Эдьигээҥҥэ онон 8 тонна оҕуруот аһа, итиэннэ 5 тонна бурдук итиэннэ онтон да атын олоххо быһаччы наадалаах бородуукта тиийэн турар. Первый баржабыт июль ыйга кэлбитэ. Онно стройматериал аҕалбыттара по заявкам населения атылааппыт уонна 5 тонна бурдук. Уонна саахар, крупалар уонна плодовочные консервы кэлбитэ. Онтон иккис баржабыт буола бу 10 сентября кэлбитэ. Онно кэлбитэ картошка аҕыс туонна иһиттэ сүүс, капуста туонна иһиттэ сүүс, свекла, морковь. Ону билигин нэһилиэнньэҕэ атыылаан уже картошкабыт эрэ хаалла. Билигин достаточно биһиэхэ дозимника бурдуктаахпыт. 102 тонна курдук. Саахар эмиэ баар. 17 тонна курдук. Крупа эмиэ достаточно. Мин бизнеһим киин үлэтин саҕалаата. Араас өҥөнү оҥорор киин урбаанньыттарга өссө биир көмөнөн буолуоҕа. Баҕалаахтар специалистартан итиннэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥө бары көрүҥнэригэр сыһыаннаах сүбэ амалыахтарын сөп. Ону сэргэ бырайыактары арыаллыыр, салгыы хамсатар өҥө эмиэ баар. Кииҥҥэ урбаанньыттарга анаан барыта сэттэ түннүк үлэлиир, Коворкин киин кэпсэтиилэри ыытар хос уонна конференция саалата баар. Бэлитир Балаха Дьокуускайы сэргэ маннык кииннэр Алдан, Нам, Ньурба уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарыгар үлэлииллэр. Бу сыл бүтүөр диэри өссө Амма, Бүлүү, Горнай, Нерюнгри, Мирнэй уонна Уус Майа улуустарыгар арыллара күүтүллэр. Биир кооперативпыт тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар, ол таһыгар бу хака иһигэр үүнэр отоннору переработкалаан барыанньа уонна сироп продукциятын таһаарабыт. Ол онтугабытын өссө кэҥэтэн үлэлиирбитигэр биһиэхэ выращивание проекта диэн биһиги тэрилтэбит кэҥииригэр аналлаах программаҕа киирдибит. Онон биһиэхэ манна улахан ол чааһыгар улахан көмөнү уонна консультациялары оҥороллор. Ону ол быһыытынан биһиги принбук диэн манна туох оҥоһуллуохтаах уонна отон биһиэхэ араас консультациялар, сүбэлэри, амалары манна оҥороллор. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник көҥүл ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир редакторбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүөрэ буоллун. Онно бу түһасарда ыалдьыттаахпын, ол курдук дьэ бу точка роста үөрэх киинэ диэн федеральнай таһымнаах улахан ситим үөрүүлээх аһыллыыта дойду үрдүнэн дьэ бүгүн ыытыллаары турар. Дьэ бу туох тэрээһиний точка роста диэн тугуй, бу туһунан биһиэхэ эрэ-хоро сиһилии кэпсии кэллилэр. Дьокуускай куорат үөрэх дьаһалтатын үөрэҕирии сайдыытын салаатын главнай специалиһэ Святослав Сафронеев уонна Пантелеймон Иннокентьевич Кочнев аатынан Тулагытааҕы орто оскуола дириэктэрэ Изабелла Иванова. Үтүө Үтүө Дьэ бу биһи көрөөччүлэрбитигэр быһааран биэриэххэйиҥ эрэ бу точка роста диэн туох бырайыагый? Дьэ, бастатан туран, бүгүн балаҕан ыйын хүрбэ түөрт күнүгэр үөрүүлээх бу бүтүн Россиябыт үрдүнэн марафон буолар турар. Бу центрдар арыллар. Бу Россия үрдүнэн 2049 центр арыллаары турар. Олортон биһи республикабытыгар биоһун түөрдэ уонна бу биһиги куораппытыгар икки бу Тулагы орто оскуолата уонна Табаҕа орто оскуолатыгар үөрүүлээхтик бүгүн түөрт чааска арыллаары сылдьабыт. Аты сүрүн сыала-соруга тугуй бу? Бу бу центрдар кыратык нууччалаан эттэххэ цифровой уонна гуманитарнай үөрэҕириини сайыннарарга аналлаах центрдар. Бу манна үксүнэн үс хайысханан үлэлиэхтээхтэр. Бастатан туран технология, то есть бу ньымалары сайыннарыы, иккиһинэн иккиһинэн буоллаҕына ким информатика информатика уонна ИЗО хайысхата буолуохтаахтар. Ото бу Тулуга оскуолата бу манна хайдах кииристэ, туох үлэ-хамнас бара турар билигин? Бүгүн оттон арыллар булакыт. Арыллабыт. Онтон олох ыраахтан хаалыахпын баҕарабын бүгүн ону эппэтэхпинэ сатаммат курдук диэбит да балаҕан ыйын сүүрбэ күнүгэр 1909 сыллааҕыта 11 оҕо Тулуй Киллэм нэһилиэгэр оскуолаҕа аан бастаан барбыта. Аха, ол онтон 110 сыл ааста. Аха, ол ол ата балаҕан ыйын сүүрбэ күнүгэр быһылга биһиэхэ 110 сылбытын туоллубут. Аха, юбилейдаах сыл. Аха, ол юбилейдаах, онно өрөгөйдөөх күммүтүгэр бу биһиэхэ федеральнай проектка туох киирсэммит современная школа диэҥҥэ эмиэ онтон национальный проект образование диэн чэрчитинэн биһиэхэ эмиэ бу точка роста диэн центр аһыллан эрэриттэн биһи наһаа улаханнык үөрэбит уонна долгуйабыт. Аха биһи оҕолорбут наһаа олох билигин үс кабинеты бэлэмнии сылдьабыт. Кырааскалыыбыт ол ону маны хайыыбыт оҥоробут деген наһаа ол иһин оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр олох. били аха долгуйа кэтэһэллэр, бары көрөн турдахтарына ол кабинет олох атын көрүҥнээх, атын дьүһүннээх да буолла, ха тоҕо диэтэххэ бу манна бренд курдук өҥнөөхпүт да, ха онтукабыт буонна хара хара маҕан, үксэ маҕан уонна буоллаҕына кыһыл өҥнөөх. Ол иһин оннук туоҕу урут Санпиннан көҥүллээбэттэр этэ, онтон билигин бу федеральный проект буолан оннук атын маай өҥнөр киирбиттэригэр оҕолор сөҕөллөр уонна махтайаллар. Онтон материально-техническэй хааччыллыы өттүнэн. Аха. Онтон бу сомоҕоһолуу ыһылынан хибээстээн биһиэхэ федерал өттүттэн, федераллар өттүлэриттэн федеральнай үп кэллэ уонна буоллаҕына биһиэхэ туохпут бэйэбит куораттааҕы муниципалитет уонна үөрэхтээһин салалтата уонна эмиэ бэйэбит туохтаахпыт агрошкола буоларбыт быһыытынан кооперативтаахпыт Тулагинская агрошкола диэн ол тугунан барытынан холбоһон бу онтон үчүгэй хаҥа таһымнаах туох площадка буолбута биһигини үөрдэр уонна туох төрөппүттэр эмиэ наһаа интэриэһиргииллэр. Биһи оскуолабытыгар ити эмиэ хаҥа түһүмэх буолуо дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги оҕолорбут тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. Онтукабыт билигин тыа хаһаайыстыбата атын таһымҥа тахсан, атын технологиялары, ньымалары булан үлэлиэхпитин баҕарабыт. Өскөтүн биһиэхэ бу квадрокоптер кэлэр буоллаҕына, биһи оҕолорбут ынахтарбытын кытта үөһэттэн көрө сылдьан манаан ханнык саҥа ньымалар саҥа ньымалар уонна ханнык ходуһаларга аһыыллар эбит хайдах оту сииллэр эбит диэн үөрэтэргэ аха ол оннукка биһиги лаборатория курдук оҥоруохпутун баҕарбыппыт ол лабораториябыт бу бэйэтинэн тиийэн кэлбититтэн наһаа астынабыт аха ол онтукабыт сатаныаҕа диэммит дии Ону хатыргаттан бу специалистерин учууталларын эмиэ билэ хатыы үөрүйэхтээхтэр буолар. Ону уонна биһиэхэ биэс туох мастера мастер производственного обучения икки киһи уонна дополнительный эбии үөрэхтээһин педагогтара быйыл сайын иккитэ үөрэҕэ бардылар. Бастакыта буона дистанционнай этэ, ону барытын наһаа чудес ситиһиилээхтик түмүктээннэр иккиһин эмиэ манна кванториумҥа биһиэхэ кэлэн эмиэ э манна кванториум центрга кэлэн үөрэммиттэрэ. Онон буолна билигин бэлэмнээхтэр, бэлэмнээхтэр диибит, аха Руккаттан да биһи бэлэмниибит, тоҕо диэтэхэ бу тон бириэмэ хамсаан иһэр, биһи оҕолорбут араас ньымалары барытын туһанан үөрэниэхтээхтэр уонна сайдыыга тэҥҥэ хардыылаан иһиэхтээхтэр тыа да оҕолоро буолбуттарын иһин бу бу проект именно тыа оҕолоругар тыа оскуолаларыгар диэн аналлаах аха сайдалларыгар аха тыа оскуолаларыгар диэн аатырар Святослав Андреевич онтон дьэ бу быйыл биэһин түөрт оскуола хаха иһигэр мантан иккитэ Дьокуускай куоракка оттон инникитин Инникитин даҕаны өссө бу биһиги министерствобыт бу федеральнай конкурска эмиэ кытта сылдьар, онон өссө эбии оскуолалар киириэхтээхтэр диэн үлэ бара турар. Ону эмиэ куораттан кыра куораттар эмиэ киирсиэхтэрин сөп буолла, онон оскуолаларбыт программа сылтан сыл киирсэн иһэллэр. Сылтан сыл аайы киирсэн иһэллэр. Оттон маннык программалар олус наадалаахтар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу кырдьык улахан эрэ куораттарга, бу холобур куораппыт иһигэр кванториумнаах эҥин буоллахпытына оҕолор сылдьар, сайдар сирдэрэ элбэх буолан эрэр. Ону бу маннык арыы ыраах тыа оскуолаларыгар маннык үчүгэй төһүү күүс буоларыгар олус үчүгэй буолар. Сөп бу тиһасарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар махтанабын. Онно Тулагы оскуолата улахан ситиһиитинэн эҕэрдэлиибит. Онуттан бүгүн үөрүүлээх арыллыыта буолар. Бука барыгытын онно ыҥырабыт диэххэ диэн. Табаҕа оскуолатыгар эмиэ. Күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас тохтобул. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диэбит аһыыр-ыҥаскыт иҥэмтэлээх уонна тотоойу буоллун. Эһитэн дьиттэр киирэллэр ол курдук орто кийииппин Розалия Павловнаны биһиги аймахха бастакы кыыс оҕону бэлэхтээбиккинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, күүскэ-күүскэ сыллыыбыт, доруобай буолуҥ, эбээлээх эһээҕит ыыталлар. Сөп. Бииргэ үөрэммит дьүөгэбин Нөрүктээйи нэһилиэгин Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Октябрина Николаевна Шамаева Павлованы үбүлүөйдээх күҥүнэн эҕэрдэ. Эн айылҕа кыһыл көмүс дуйунан бүрүллэн турдаҕына, күн сирин көрбүккүнэн чэгиэн-чэбдик бол, 1967 сыллаахха Павловскай оскуолатын бүтэрбит оҕолоро ыыталлар. Итини этэн турантан биэриибит салҕанан барар, билигин халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 3 кыраадыс тымныы нуул, күнүһүн 3-5 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 4 кыраадыс тымныы, 2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 5-9 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга 2-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 3 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 6-7 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Өлүөн алын тардыытынан 0-2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 7 кыраадыс сылыйыа. Арҕаа улуустарга 4-2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4-9 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халыма-Индигир улуустарыгар 3-4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2-8 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 3-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 0-10 кыраадыс сылыйыа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга бу сарсыарда 1 кыраадыс тымныы 0, күнүһүн 3-7 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 5 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, Салгын температурата 7-9 кыраадыс сылаас. Дьэ бүгүҥҥү күһүҥҥэ күһүннээх күн күн-дьыл туругун билистибит. Онуоха дьэ биһиги дьонтон-сэргэтэн сурастыбыт. Дьэ бу күһүнү таптыыгыт туо, сөбүлүүгүт туону ордук туун сөбүлүүгүтүй диэн. Ону болҕойуоххайыҥ эрэ. Онтон били эпикелы «Золотая осень» дииллэр дии. Урут уруккаттан нууча поэттара, нууча улуу суруйааччылара, биһи да суруйааччыларбыт, поэттарбыт күһүнү били кинилэргэ дьоҥҥо иэйии киирэр, хорош дьоннорго таһаҥа үөрэх дьыла хаҕаланар диэн. Хайдар били эмиэ даҕаны ардыгар саҥа туох эрэ хаҕаланар курдук. Күһүн айылҕа барыта араас дьүһүнүнэн көстөр, ол иһин мин санаабар кырыһабай баай буолар. Уонна сөрүүн үөн-көйүүр суох барыта отоннуурга да үчүгэй, тэлэрдиигэ да үчүгэй барыта. Хатыҥ сапсахакай буолара особенно трасса кытыытыгар олох көмүс курдук көстөрдү. Ону сөбүлүүбүн. Айылҕа өҥүн барытар, онтугута барыта үчүгэй баай. Ону били куйаас тарааһаннар сөрүүммүт кэлэр. Күһүҥҥү киһи, киһи күлбүтүнэн, күһүн урожай бөҕө, ас-үөл бөҕө, ол иһин сөбүлүүрбүт күһүнү. Уонна Золотая осень ойуурга сылдьаргын айылҕаҕа үчүгэй. Ас, дуол, оҕуруот аһа, сир аһа, туох да үчүгэй барда күһүн буолар. Оҕо үөрэнэ барара, оҕо саакка уһуйааныгар сүүрэрэ, ити барыта олус үчүгэй. Көмүс күһүнтэн саҕаланар. Ити курдук, көмүс күһүн чахчы даҕаны үгүс дьоҥҥо үтүөнү эрэ аҕалар, кырдьык даҕаныттан күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн оҕуруот аһа дэлэйэр, сир аһа эмиэ дэлэччи киһи хомуйар, кыһыҥҥа хаһаанар, оҕолор, студеннар дьэ үөрэххэ, үлэҕэ-хамнаска тиэтэйэллэр. Онтон дьэ араас араҕас акацияны күөмэ билэр дон үксүгүт билэр буолуохтаах. Бу дьэ күөх күрүө, күөх олбуор курдук кинини сыаналыыллар. Бу олус нарын кэрэ көстүүлээх мас көрүҥэ биһиги тымныы Сахабыт сиригэр бэркэ диэн дьэ сөбүлээн үүнэр. Онон дьэ билигин бу араҕас акация туһунан сиһилии биһи корреспондеммыт Аня Васильева кэпсиир. Соҕуруу дойдуга үүнээйинэн оҥоһуллубут олбуордар «Зеленая изгородь», «Зеленый забор» диэн ааттаналлар. Маннык олбуордар ордук Америкаҕа, Европаҕа сайдыбыттар. Онтон Саха сиригэр олбуор быһыытынан үүннэриллэр араҥас акация диэн ааттаах талах мас ааспыт үйэ биэһини сылларыгар кэлбит. Маҥнай Удачнай, Нерюнгри куораттарга хото тарҕаммыт, онтон Дьокуускайга олордон саҕалаабыттар. Иннокентий Федоров тоҕуһуонус сыллартан сахалаан Саха сиригэр бу маһы олордуунан дьарыктаммыт, опыттаах биолог араҥас акация Саха сиригэр анаан-минээн айыллыбыт мас. Онон куораты көҕөрдүүгэ саамай табыгастаах мас диир. Дьэ хайдах олортохпутуна бу мас күөх олбуор буоларый? Траншея хаһыллар. Көнө траншея. Ол траншеяҕа биир метргэ, биир погоннай метргэ иккилии эбэтэр иккиттэн кыра үүнээйи буолуохтаах. Оннук гыннаххына дьэ хойуу курдат көстүбэт тыыннаах олбуор буолан тахсар бэттээхэйдээх диэн. Араҥас акация горуох аймаҕын бииһин ууһа. Наукаҕа аата Карагана гривастая дэнэр. Сайын ситэн турар кэмигэр болчуохтан сиэмэтин ылан күһүн биир сантиметрдаах буорга батары астын эрэ, акация 100% аны саас үүнэн тахсыа. Онон сиэмэнэн эрэ уһатыллар. Аны бэйэтин силистэринэн тарҕаммат, атын үүнээлэр силистэринэн бараллар дии. Бу үүнээйи аттыгар биир үчүгэйэ диэн өссө атын үүнээйилэр үрдээх бэккэ үүнэллэр. Тоҕо оннук буоларый диэтэххэ кини силистэрэ корневой системата салгынтан азот диэн саамай үүнээйилэргэ наадалаах эттиктэри бэйэтигэр иҥэрэн тулалыыр буору байытар. Учуонай араҥас акацияны олбуор эрэ курдук буолбакка, чараҥ эмиэ оҥоруохха сөп. Маны тэҥэ газоҥҥа биирдиилээн да олус үчүгэйдик кэрэтик көстөр диир. Онтон олбуорга анаан үүннэрээччилэр талаҕы төһө баҕарар үрдүктээх гынаргыт бэйэҕит баҕаҕыт. Сымнаҕас буолан бу маһа төбөтүттэн үүнээйигэ аналлаах кыптыйынан олус түргэнник кырыйыллар. Талаҕы кырыйбатахха 6 миэтэрэҕэ дылы үүнүө. Араҥас акация маһа саас эрдэ сибэккилиир, сибэккитэ саахардара үрдүк дьоҥҥо олус туһалаах диэн суруллар. Көннөрү чэйи кытта оргутан иһиэххэ сөп эбит. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Арсен Степанов, Дьокуускай куорат. Түмүктүүр илдьитэ аҕабын ол курдук күндү аҕабытын эһээбитин Слепцов Юрий Алексеевиһы төрөөбүт күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьоллоох доруобай буол эҕэрдэни кытта Мария, сиэниҥ Юрик ыыталлар. Ото хас биирдии киһи төрөөбүт тылын билэ улаатыахтаах. Ол курдук биһиги саха омук тыла олус түҥ былыргы уонна баай. Онон билигин эһиэхэ анаан өссө биир саҥа рубрикабыт «Тылгын билэбин». Ылтаһын диэн. Охта. Онтон өрбөх диэни? Өрбөх диэнэ элбэх эбит. Туох ис хоһооннооҕой дьогдьоот диэн Дьогдьоот да. Дьогдьоот. Олох билбэппин. Өрбөх диэн? Таҥас оттон. Ылтаһын тимир. Онтон дьогдьоот? Дьогдьоот. Киһи диэн да. Ылтаһын диэн туру тимир. Өрбөх билбэтим. Дьогдьоот да. Ылтаһын да, это научился жестянкой. Өрбөх тирээпкэ научился. Өрбөх сылы. Алтыһан диэн үлэбин бүтүннүгэ хаҥай. Ханнара истибит курдукпун кынан баран точно этэркаамох. Өрбөх диэн билэбин туох лоскуй таҥас, били эргэ таҥас. Анатон Дьогдьот диэн уһун күһүнү ааттыыллар. Онтон ылтаһын оттон бары билэбит. Бу ньалбаан буолар уонна өрбөх бу таҥас лоскуйа буолар. Онон дьэ бу тылы билиҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Түбүһү биэриибит салҕанан барар. Хараҕын харатын курдук харыстаа диэн бэргэн этии күн бүгүн суолтатын сүтэрбэт. Биһиги харахпытынан тулалыыр эйгэни көрөбүт уонна билэбит. Онон дьэ биһиги оҕо эрдэхпититтэн харахпытын харыстыахтаахпыт, мэлдьи көрдөрүнэ сылдьыахтаахпыт. Билигин эһиэхэ анаан, дьэ бу харах туһунан аҕыйах чахчылары билиһиннэрэбит. Харах киһиэхэ саамай күндү, саамай тутаах орган буолар. Аҕыһуон бырыһан информацияны биһиги харахпытынан ылынабыт, оттон сорҕотун истэн. Харах туһунан учуонайдар араас элбэх дьиктини арыйбыттар. Ол курдук киһи хараҕа 500 араас өҥү араарар кыахтаах. Хас биирдии 12 күстээх аҥар дальтоник буолан төрүүр. Акула уонна киһи хараҕын оҥоһуута тэбис тэҥнэр, балык органа икки атахтаахха донор буолуон сөп диэн быһаарбыттар. 10 тыһыынча сыл анараа өттүгэр киһи барыта бороҥ өҥнөөх харахтаах этэ. Организмҥа меламин аҕыйаабытын түмүгэр халлаан күөх өҥнөөх харахтаах дьоннор төрөөбүттэрэ диэн суруйаллар. Киһи күҥҥэ ортотунан 15 тыһыынча төгүл чыпчылыйар диэн учуонайдар быһаарбыттар. Хас биирдии алтыс киһи түөрт сааһын кэннэ катаракта диэн ыарыынан сүһүрүөн сөп. Кыыллартан ыт эрэ киһини хараҕыттан көрөн үөрбүтүн эбэтэр кыыһырбытын билэр. Түөрт атахтаах доҕорбут биһигиттэн оннук туругу араарарга үөрэммит диэн чинчийбиттэр. Хас биирдии киһи хараҕын харата тарбах ойуутун курдук ураты буолар. Аан дойду үрдүнэн тэҥ сурааһыннаах харахтаах дьон суох диэн суруйаллар. Харах хамсаныытынан шизофреник ыарыылаах киһини 98 бырыһыанын быһаараллар. Саамай тутаах органмытыгар күннэтэ оҕуруот, сир астара, эриэхэлэр уонна АВ битэмииннэр наадалар. Дьэ бу курдук хараххытын өрүү харыстыы сылдьыҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Өссө биир илдьит киирбит, ону ааҕан иһитиннэриэм. Үһээ Дьааҥы Элгэһигэр олорор күндү оҕобутун Коля Слепцову бүгүн орулуур 30 сааскын туолбуккунан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит, дьолу-соргуну баҕарабыт дииллэр. Дьэ бу курдук бүгүн биһиги биэриибитин кэтээн тулуйан олорбут күндү көрөөччүлэрбитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онтон өскүтүн эһиги биһи биэриибитин хайары түгэҥҥэ көтүппүт буоллаххытына Ютубка киирэн көрүөххүтүн сөп. Оннаттан биһи олохпутун-дьаһахпытын, үлэбитин-хамнаспытын Инстаграм сирэйбитигэр эмиэ мэлдьи кэтии сылдьыаххытын сөп. Онно итинэтэн туранта үүммүт күҥҥэ бука барыгытыгар эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, үүммүт күҥҥүт эһиэхэ ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Оннаттан мэлдьи буоларын курдук эһиэхэ WhatsApp нүөмэрбит баар, онон сарсын эмиэ суруйаарыҥ. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ биһиги эһиги илдьиттэргитин, сонуннаргытын кэтэһэбит. Манан биһиги бириибит түмүктэнэр, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Чугурбут хараххар уоскуйабын, умайабын Төгүрүк иэдэспэр илиҥ сылааһын тутабын Охайдах мин хамар барахтыбыппын тайахын Хараҥаҕа харахтарбар сохтабыппынан көрөҕүн Түлүбэр куһаан ыларбын хантан билэрэн кэрэхин Эппэтэхпин сэрэйэҥҥин быһа холон эн уруҥгун Иһибит чуумпуну истибэтэх эбиппин мин аттыбар барыгыттан бу чуумпу музыка курдук чуумпурбут хараххар уоскуйабын умайабын төгүрүк иэдэспэр илиҥ сылааһын тутабын Охайдах мин хамар барахтыбыппын тайахын хараҥаҕа харахтарбар сохтабыппынан көрөҕүн түлүбэр куһаан ыларбын хантан билэрэн кэрэхин эппэтэхпин сэрэйэҥҥин быһа холон эн уруҥгун Охайдах мин хаамарбар, ахтыбыппын эн таайаҕын. Хараҥаҕа харахтарбар суохтаабыппын эн көрөҕүн. Чуҥкурбут хараххар уоскуйабын, умайабын Төгүрүк иэдэспэр.